dan aku Akila. Di video kali ini aku bakal pramuka dulu ya guys. Aku pramuka dulu ya. Udah sana hati-hati. Oke deh mama, bye. Tunggu saja ya. Aku tuh ya guys nggak review kayak orang-orang. Aku sampai sekolah guys, ada boleh emak nggak boleh. Ini gue iki acara kan dek sak dina apa sak yang mana terus gimana? Ini macam acara. Kalau itu di sini. Ini kalau mengapain bisa? Oh, ada lagi. penari apa samba.
Ada yang menarik. Kita tunggu dulu guys. Oke, nah temen-temen belum datang. Waduh, Si Laksmi ini harus nang Indonesia. apa dia? Maksudnya? Mau kesini ke Jakarta. Wah, Jadi bintang tamu. bentar ya guys, tadi. Ini Laksmi. Alright guys, lalu kenapa nggak kemarin ya? Kok bisa ada di sini? Hey guys. Wah, lah sama